Піс аттығ пір кізіні, аның хумартхы кӧглерін тіп сығарғабыс. Людмила Владимировна Костякова айлығ тоғыс, ниме, ит салған, сығарылбаан хайда газетада, анда-мында сыххан нимелерін, кибелістерін киріп. Анаң пістің пір ипчі, ну, киліп сурапчалар, алчалар, анаң соонаң килген чоохтапча. Ой, ылғадым, тидір, Моисей Романовичтің пу хығырып, ол хумартхы кӧглерін. Ам ойнаанда, харам чазы прям тігі, пу пос ханҷа тігі, чӱреем кӧдіріл парды. Хайдағ-да илбек поэт полған, чоохтирға кирек, Моисей Романович. Вот, кӧрем, прай пістің пӱӱнгі чоохтазығ чіт палғалыстығ. Тіл, я, литература, кибелістер, тахпахтар. А сірер пістің студиядаң тастыхти чоохтазығда, мин кӧрдім, постарың чоохтазар. Хайди сірерге ол пос тілі миске сит турған че. Сірернің хайдағ даа полза оңдай пар полған, я, чуртаста кічігдең сығара, хайди чоохтирға, чон полған ол туста андағ че, кӧгҷі, пос тілін пілчеткен че. Иди сірер сиртіп алған нимес пе пасха, хайдағ даа пір школаның хыринда сиртчеткен нимес пе? Андағ нимес пе? Пістің кічіҷек аал, 15-20 тура, я. А туразыра чатхан полҷаң, хомыс полҷаң, пістің ниме, кірҷең ізік ӱстӱнде чоон позы, ағас позыларда чатхан полҷаң. Анаң уҷамнаң сурғанчам, а ноға чатхан мында, ол пу саринда пес, а хысхыда ізіктең соох кірче. Анаң ниме сағынчам, ол хомай полар чатханға. Піди ізік ӱстӱнде. Анаң ол чоохтапча, чатхан ол, тидір, хайраллығ итчең прай, ниме, пу чуртха хайраллығ итче, оберег. А ниме, а хомыс, ниме, хайда-да пулуңнар хыринда хысчаңнар, ноға-да анзын сурбаам. Алай ба ниме тахпахчылар. Піди алғанда, чатхан парды, чатхан ойнаҷаң кізі пар полҷаң полбас паза, полған на иди. А тахпахчылар алза. Анаң ниме, мин кічігде тахпах чыылысчалар, мындох тахпах сыхчаңнар. Улуғлар, чииттер, пір хати ниме, сағыста халған, ікі ууҷа тахпахтазып, тахпахтазып, пірдее ас полбинча. Тахпахтасчалар, анаң ниме, пірсі тіпче, сен, тіпче, трактористсің. А пірсі испин халып, хайди, траскес нимессің, тіпче. А мин аннаң сығара сағынчам, ниме полчаң ол тракторист, пілчем, траскес ниме теен пілбинчем. Андағ хынығ нимелер ноға-да паста халча, я. А че анзы чоохтапча ниме тееңер. Олар хырығда полғаннар. Олар ниме, пу улуғ пулғах полчатхан, аны революцияның улуғ пулғах тіҷең, улуғ пулғах полчатханның ниме тігі саринда, пу саринда. Че чонның кӧӧн халғыспааннар, чонның оңдайын халғыспааннар, тут халғаннар. А піс пір саринаң, ниме, мині алза, я. Мин тахпахчы санабинчам позымны. Че пір хати Моисей Романовичті улуғлап, ирепчізінең ибінзер хығырып, сыйлаанда, піс 4 час иртенде читіре тахпахтасхабыс. Хайдаң сыхча ол тахпах? Худай. А анаң ол, ниме, мині тіпче, ниме, кӧӧн, мин кӧг саринаң хомай арахсым. Хайди ол кӧӧн сығарча, ӧӧн чоннең, аның кӧглерін пасхан, плёнка чарылча. А мині ол тіпче, син кӧӧн оңар тискерге салыстырып одырчазың. А мин тіпчем, син чоннең ырлапчазың, аның ӱчӱн мин чиңіп алғам. Анаң ол тіпче, мин чиңіп алғам. Тіп алғабыс. А пір хати ниме. Галина Григорьевна, ырах парыспаанда. Аха. Арса сірернің пірее тахпах сағыста хал парған. Сергей Александрович Найдагашевха Сидей Томхова удура пірее тахпах, пірее кизек. А мин мында тахпахтаңар ниме чоохтап пирерге, мин санап. Ол тахпахтаң кибелістің, ниме, путхабасха кирек. А пістің араластырбасха кирек. Я, мыны тахпах тіпчелер, анаң сынында кӧрзең, ол кибеліс, мыны кибеліс тіпчелер, сынында кӧрзең, ол тахпах. Ол, ниме, пая мин сарнап пиргем, ам хатап пирем, ниме. Палакадаңар, мин санапчам, кӧбізі искен полар, ниме, ол Пидоча, палазын чох идіп, ол Пидочадаң, ниме, изінген палазын чох идіп, анаң аны, ниме, Чарғылиға кізі килтір орыс. Піди оча сыйлап парча пай, ол улуғ холға алында полған. Ам сыйлап парча, а ол пала ака ыстырар ба, чох па, ызыға ыстырар ба, индірер бе тіҷең, ол индірпас тіҷең, я. Индірер бе, чох па, аның чӱрегі кӧріпче, анаң ниме, иркінде турып алып, тахпахтапча одыр. Че кӧн саба-субада ниме итсем, мині ниме кӧрігҷілер чиктебеңер. Ала пуға палых. Ала пуға пысханҷа, пысханҷа, алты хати кір салдым, Петоча, Петоча. Пел палых пысханҷа, пысханҷа, пис хати кір салдым, Петоча, Петоча. Анаң іҷем тіпче: «А ноға палыхтаңар ырлапча полҷаң, пірдее пілдізі чоғыл. Ну, хой идінеңер дее, інек идінеңер дее, алай ат идінең». О, амғы чииттер хайдағ хысхазар, хысхазар тіпче ниме. Ол істінең ниме тарыхчатханын кӧзідерге, палых тидір прай иттердең иң пурун, иң тарых пысча. Ал ниме ӱстӱкче, ол кірче, ӱстӱкче. Я, ниме, пел палых пысханҷа пис хати кірерге тидір, ол хайдағ-да ӱстӱкчеткен маңзырапчатхан кӧзітче. А аны идӧк индір парысханнар, че ол анда ол хыйға ағас полған, сіліг хайдағ-да полған. Анда ол ниме, чідірінмеен позы, тігі, ол Петоча тіллен парысхан озы. Килем, соомҷа чӱгӱрчезің. Анаң анда ол тігі хариб пастығының ікі оол палада, и ниме, айландырып тарам-таасты хайдағ-да торғы чалтаң киптіг. И ниме, аалҷа чӱгӱрт пар игенде, Петоча соонҷа чӱгӱрче одыр. Че, тохта, мин айлан, тох партыр, тілленген. Ол чоохтаза, мында Таштыптағы 40 частығ, 50 часха чит парчатхан кізібін. 70-75 чылларда алыптығ нымахтар кӧп сыхчаңнар. Оларны хығырарға уғаа истіг пілдірҷең. Амғы туста хакас тілінің чоохтарын хығырарға уғаа сидік. Чоохтап пиріңер, ноға хакас тілі иди алыс парған? Я, сурығды кӧдірбедім, хайди чонны, хайди тартып аларға кирек. Ну, хысха піске чоохтаза, мин санапчам, піди кізі газета хығырғанҷа. Анзы пір. Ноға кізі кӱннің сай газета хығырза, кізі ол тілні пілер. Тіл ол алысчатхан ниме, ӧӧнінде орыстап чоохтаза лексика, я, сӧстері. Сӧстері кірче сыхча, я, колхоз, совхоз, ам ол сӧстер сығар турған, я, кір парған интернет, компьютер нимелер, я. Ол сыбыра алысчатхан ниме, марта сыбыра хығырарға кирек. Хығырҷаң культура чох полза, кізі хаҷан даа ниме итпес. Ам кӧрімге алза, идінҷе тырна сӧстер, я, алай че, ну, че, ну, хакас тілінде, я, кӧп на сӧстер. Хайдаң на пічік чох, ол пічік культуразы. Кибелісті хығырарға иди кирек. Кізі, алыптығ нымахты хығырып ӱгреніп алған кізі, кибелісті хығырарға итсе, анда пасха культура кирек. Ноға анда пасха чоннарның текстерін пілерге кирек. Ана кізі, вот Моисей Романовичті, я, Пушкиннің текстерін чох кӧр полбассың. Ноға піл полбассың, ноға ол полбассың. Лермонтов чох піл полбассың Моисей Романовичті. Кӧп ӱлкен поэттерді пілерге кирек. А ол піди ле хығырчаң ниме нимес текст, ол піди ле харахха кӧрінҷең ниме нимес, харах текстің тастында хайдағ илбек культура пар, ол текстің тастағызын хығырарға кирек ох ниме. А ол культура. Ағаа кӧрінмеге. Мында мин, мындағы сискіністі кӧрчем, кӧрем. Піс хакастарны хайдағ ох кичіпче, я. Олох туста пу телекейдегі наа тиріглер, наа технологиялар кіріпче, кӧрем, ниме, пісті алыстырчалар. Наа ӧсчеткен чонны саңай пасха алыстырчалар. Улуғлар хал пардылар, оларның андағ чуртас полған. Кӧрем, пістің пір хазнаң пасха хазназар секір килдібіс. Анда андағ чуртас полған, мында кинетін саңай ла пасха чуртас. Кӧрем, пістің дее аразында, сірернің аразында 10, 15, 20 час пасхазы, я. Піс кічігбіс, я, я, хайдағ кічіг. Вот. Аның хоостыра, кӧрем, пістің дее аразында пірдеезі чох, я. А сынап таа мында Таштыптағы хығырығ чох, я. Мин хығырҷаңзым алыптығ нымахтарны, я. Хынҷаңзым хығырарға. Прай хайдағ даа тілнең пазылза че. Хайда хас сӧстер кӧп полза, хызыла сӧстер, пірее сӧстер пірдеезі чох полҷаң. А, ниме, чыстағы сӧс полза, ниме, сарығ, аттығ сарығ, сарачы алыптығ нымах, хынҷаң нымах, пістің Таштыптағы нымах чыстығанҷа. Кӧрем, прай пілдістіг чох. Сірер аны хайдағ тіҷең нымах, сірерде анда ниме кӧп таныс нимес сӧстер чізе, ол пілдістіг, а словарьны хығырарға кирек. А паза пір кӧзідім мындағ чоохтап пирчем. Михаил Еремеевич, ол анда ол туста полған, устапчатхан писательлер пірігізінең. Пӱӱр пилтірінде парғабыс Ӱзбирзер. Анаң анда илееде тудылыбысханда, а пісті Чарковта сағыпчалар. Анаң килчебіс, автобустығ чоохтасчабыс, кізі дее пар полар, пу клубта орай похтарды, наныбысты поларлар. Че кірерге кирек. Кіргенібісте 10 азығҷа кізі одырча. Піс идӧк 10 азығ кізі. Піс тігде тӧрде одырчабыс, олар мында залда одырчалар. Ну, ниме пазымда халған. Пір ипчі, пірее 35 тігні полар, хакас ипчі, чоохтапча. Тидір, ағам, тіпче, ниме, алыптығ нымахтар ла хығырҷаң. Хакас литературазын прай хығырҷаң, тидір, че ӧӧнінде алыптығ нымахтар. А мин, тидір, пірдее